Korupson di Ulisses enkuantu dirijenti, un pesoa sen karáter ki sta metidu na krimi kontra si própiu povu. Es fatu di ospital, undi ki bai dinheru ki foi finansiadu pa ospital? Para alén di vendas ilísitus di patrimóniu públiku, avion, aeroportu, barkus, etc. Undi ki bai dinheru finansiadu pa ospital? Ou seja, guvernu di Ulisses ten ki ser lebadu pa tribunal. Se disponibilizou em falar para a imprensa. Nós, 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 Já comuniquei aqui ao senhor Sr. Primeiro-Ministro, nós, nós gostaríamos de saber. O chefe de governo delegou a tarefa ao ministro da Saúde. Sr. Ministro, por aquilo que foi anunciado, este hospital deveria estar a ser inaugurado neste momento. Na un país undi ki ka ten mínimu na ospital públiku, un kualker prubléma na Kabu Verdi básiku, kabuverdianu ten ki bai Senegal. I dipôs kriolu ta atxa nau ma nos é más evoluídu ki ki nos irmon di kontinenti. Má sô nhos da un fébri, é la Senegal ki nhos ta bai. I dipôs nhos ten da pa superior i pior, Nhos ta difende nhos pulítikus kuruptu, kriminozu ki ta finansiá dinheru pa faze ospital. Es ta disvia. Pamodi si finansiá dinheru pa ospital, kel dinheru ka divia ser uzadu pa nada, pa ninhun otu kuza. Pamodi ospital é algu di primera nisisidadi. Bu ta disvia dinheru di ospital, signifika ki bo é un kriminozu, bu ten ki lebadu pa tribunal pa sta prezu. I nau inda pa bu ben tonda kandidata. So na país di pesoas konpletamenti débil mentalmenti. Pesoal di MPD, dja N fla nhos, ami N ka PAICV, ma N ta analiza fatus. N ta kritika governason e krimi kontra nos povu. Krimi kontra nhos mesmu, o seja, konportamentu di nhos ta rivela un konportamentu di pesoas mazokistas. Bu ta difende bu violador. Bu ta difende kriminozu ki ata faze krimi kontra bo, kontra bu país. Pamodi si ten ospital, si ten midjor kondison di vida na Kabu Verdi, bu vida ta ser midjor, vida di bu familia ta ser midjor, vida di bu disendenti ta ser midjor. Mas, enkuantu bu ata difende pulitikus kuruptus, kriminozus, isu signifika ma bo é un mazokista. Enton, pesoal, minis di MPD, Nho rifleti dos, tres, kuatu bes antis di difende nho dirijenti konpletamenti inkonpitenti. Pamodi MPD ka kria nen un industria, nen un inpreza, enkuantu ki es privatiza o bende tudu. Ta bende mar di Kabu Verdi, ti aeroportu ta bende. Pora, kuzê ki Stadu ta ganha dinheru ku el? Modi ki es ta paga funsionariu publiku? Istu é, sen fala di dívida isternu di Kabu Verdi ki Ulisses ata skonde. Ou seja, é ka pode kandidata antis di ileison. Povu di Kabu Verdi ten ki iziji publikason di dívida isternu di Kabu Verdi pa nu sabe na ki kondison ki nu sta. É ka é ka ta entra na país, ta bende país, ta endivida país, inda ta ben da pa bazofu, ta ben kandidata, isu mas akilu. No, kel omi, dívida ki nhu kontrai é dívida pa tudu kabuverdianu, é dívida pa futuru jerasons, é dívida pa nos fidju i pa nos netu, é nos dinheru, nhu ten ki presta konta. Bandos di kriminozus, me. Dinheru di hospital nhos ta disvia. Hum. Nós somos o país o mais endividado da, da CDAO. Temos o, mais do dobro da dívida pública média da CDAO.